Okay, Hurricane, here we go. Rock, música indie y mucho más te esperan en un concierto de grandes. On Stage, The Best of Hurricane Festival 2013. 2 días con las bandas del momento. En una verdadera fiesta musical. On Stage, The Best of Hurricane Festival 2013. Viernes 21 y 28, on DirecTV.